Madam Speaker, on our transformative journey, it will be imperative and indeed crucial that we further open up our economy and country to the rest of the world. To this end, the EDB will manage two schemes to attract high net worth individuals who satisfy defined criteria and after due diligence. The first scheme will offer foreigners the opportunity to obtain Mauritian citizenship, provided they make a non-refundable contribution of 1 million US dollars to a Mauritius sovereign fund. For their spouse and dependents, they will have to make an additional contribution of 100,000 US dollars per member of family. The second scheme will offer the opportunity to obtain a Mauritian passport, provided they make a contribution of 500,000 US dollars to the Mauritius Sovereign Fund. For their spouse and dependents, they will have to make an additional contribution of 50,000 US dollars per passport. The Mauritius Sovereign Fund will be managed by the Mauritius National Investment Authority. Any withdrawal from the fund will be used to meet disbursements for new capital projects and public debt repayments. The EDB will also operate a foreign manpower scheme to attract foreign talents, particularly in emerging sectors such as AI, biotechnology, smart agriculture, and the ocean economy, amongst others. An application for an occupation permit will be processed within 5 days by the EDB, and the employer will have to contribute the equivalent of one month's salary per foreign worker recruited. Government will also offer a new package of fiscal and non-fiscal facilities to attract foreign retirees. Besides the right to acquire an apartment, they will be exempted from payment of customs duties on the import of personal effects up to a value of 2 million rupees. Kalite pe brade par sa mezir ki finn dir pou pa bizin. Inn koz lasa de ter. La osi, lefet ki bann etranze, nou pa konn zot background, kot ki pas la, eski pou ena enn garde-fou pou anpes ki bann tre pe rekomandab gagn akse a lasa de ter? Bon, wi, mo panse ki se term pe rekomandab la, pe bizin apel lezot mem vini. Si nou kone zot pe rekomandab. Dabor sa, hein, sa mem, li dir la, la, ena defined criteria e due diligence. E dabor pou bizin ena sa. Donk, se sa. Donk, bizin bann dimoun ki vini, fode bann dimoun clean. E nou bizin pa fer erer ki nou fer, FSC inn les bann dimoun kouma Sobrinho vini. Premie zafer. Deziem zafer, e si zot vini, se sa ou kestion mintnan, nou bizin anpes zot aste later, me sa, nou pa kone ki kondision pou mete la, hein. Me selman si ou donn enn dimoun nasionalite morisienn, li vinn Morisien parey kouma ou, parey kouma mwa. Be, ki vedir sa? Eski ou kapav anpes enn, li pa la posib la? Li vinn enn Morisien, enn Mauritian citizen, mo ena mo drwa dan konstitision la Moris, e si ou anpes mwa kouma enn Morisien aste later, me Lakour Siprem ki garde-fou nou bann drwa, fundamental rights. E donk, li pa la Lakour Siprem, non, li enn Morisien, ou pa anpes li aste later, li enn Morisien, ou anpes li vote. Eski ou panse nou pou ena ase garde-fou pou ki anpes bann etranze la gagn akse pou a la nasionalite morisienn? Eski nou ena due diligence la pou bien fer, garde-fou nou kapav ena ase nou sa? Wi, me se tou lotorite, le biro di Premie Minis ki bizin al gete mintnan ki bann garde-fou, kouma ou bien dir, ki bann kondision ki bizin mete avan ou al donn ninport kisannla nasionalite morisienn. E eski pou ena drwa osi ras sa nasionalite la, ki dime nou dekouver li enn teroris? Nou fini donn li paspor, nasionalite nou, hein, oubien nasionalite. Si dime nou al kone, sipa ki linn fer, nou al gagn evidans ki linn fer. Bon, la nou pe rant dan le domenn ziridik, non? Eski kapav deprive somebody of his nationality on solid grounds? Hein? Pa pou nanye, me si nou vreman trouve ki enn dimoun ki pa ti bizin donn nasionalite. Li posib sa, hein, ki inn avoy bonm par la, li enn teroris, me li konn resi kas so zie, li rant dan pei, li resi gagn sa, li amenn so enn milion, li donn nou, nou pran, nou donn li nasionalite, e nou al dekouver ki li ete. Ki pou fer ek sa moun la? Mo dir, tousala, se bann Bann refleksion ki bann lotorite bizin fer bien. Me mwa, selman nou, nou pe dir, ti bizin regete sa. Sa kloz dan bidze la, nou demann, mo redir akoz sa ki nou demann, ena tro boukou risk. Akoz sa ki nou demann Premie Minis reget sa bien, kloz li. Pa kone ki ena advize met sa dan. Mersi, madam. Sozialite pe brade par sa mezir ki finn dir pou pa bizin met la. Inn koz lasa de ter, sa la osi, lefe ki bann etranze, nou pa konn zot background, kot pas la, eski pou ena enn garde-fou pou anpes ki bann tre pe rekomandab gagn akse a larzan? Wi, mo panse ki servi term pe rekomandab la, me bizin pa lezot mem vini. Nou kone zot pe rekomandab. Dabor sa, hein, bien, sa mem, li dir la, la, ena define criteria e due diligence. E dabor pou bizin ena sa. Donk, se sa. Donk, bizin bann dimoun ki vini, fode bann dimoun clean. E nou bizin pa fer erer ki nou fer, FSC inn les bann dimoun kouma Sobrinho vini. Premie zafer. Deziem zafer, e si zot vini, se sa ou kestion mintnan, nou bizin anpes zot aste later, me sa, nou pa kone ki kondision pou mete la, hein. Me selman si ou donn enn dimoun nasionalite morisienn, li vinn Morisien parey kouma ou, parey kouma mwa. Be, ki vedir sa? Si ou kapav anpes enn, li pa la, se vre. Li vinn enn Morisien, enn Mauritian citizen, mo ena mo drwa dan konstitision la Moris, e si ou anpes mwa kouma enn Morisien aste later, me Lakour Siprem ki gard fou nou bann drwa, fundamental rights. E donk, li pa la, li pa la. Non, non, li enn Morisien, ou anpes li aste later, li enn Morisien, ou anpes li vote. Eski ou panse nou pou ena ase garde-fou pou ki anpes bann etranze la gagn akse pou later, hein, a la nasionalite morisienn? Eski pou ena due diligence la pou bien fer, garde-fou nou kapav ena ase sa? Wi, me se tou lotorite, le biro di Premie Minis ki bizin al gete mintnan ki bann garde-fou, kouma ou bien dir, ki bann kondision ki bizin mete avan ou al donn ninport kisannla nasionalite morisienn. E eski pou ena drwa osi ras sa nasionalite la, ki dime nou dekouver li enn teroris? Nou fini donn li paspor, nasionalite nou, hein, oubien nasionalite. Si dime nou al kone, sipa ki linn fer, nou al gagn evidans ki linn fer. Bon, la nou pe rant dan le domenn ziridik, non? Eski kapav deprive somebody of his nationality on solid grounds? Hein? Pa pou nanye, me si nou vremem al trouve ki enn dimoun ki pa ti bizin donn nasionalite. Posib, li posib sa, hein, ki inn avoy bonm par la, li enn teroris, me li konn resi kas so zie, li rant dan pei, li resi gagn sa, li amenn so 1 milion, li donn nou, nou pran, nou donn li nasionalite, e nou al dekouver ki li ete. Ki pou fer ek sa moun la? Savedir, tousala, se bann refleksion ki bann lotorite bizin fer bien. Me mwa, selman nou, nou pe dir, ti bizin regete sa. Sa kloz dan bidze la, nou demann, mo redir akoz sa ki nou demann, ena tro boukou risk. Akoz sa ki nou demann Premie Minis reget sa bien, kloz li. Pa kone ki ena advize met sa dan.